Ouch! That hurts! This is so great! Ouch! That hurts! Dito! Claro que não, Drongo! Ficar doente é muito ruim! Já tá torta! Isso não é normal, Drongo! Ouch! That hurts! This is a frozen. That hurts. What is that cox? It's coming. Hake. Becca. Dom. This is a ball. This is a map. Ouch. That hurts.